khou yo takulana nga ipfhi ḽa Mudzimu ngauri ipfhi ḽa Mudzimu ndi mushonga ḽi a ilafha. Zwino muthu u tea u dzula a tshi khou ilafhiwa nga ipfhi ḽa Mudzimu. A ri tei uri ri sendele kule na ipfhi ḽa Mudzimu. Ipfhi ḽa Mudzimu ho pfhi ḽi songo vhuya ḽa ṱuwa milomoni yashu uri zwoṱhe zwine ra ita zwi ḓivhalee. Zwi nga ḓivhalea arali ra vhulunga ipfhi ḽa Mudzimu, heyi bugu ya mulayo ra ra ḓisendedza tsini nayo. Masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi ri khou yo wana ipfhi ḽa Mudzimu kha bugu ya Mirero. Ndi ḓo ambesa mafhungo anga ndo ḓisendeka kha bugu dzo fhambananaho dza Mirero. Mirero yo ṅwaliwa nga munna wa vhuṱali khagala uri riṋe ri thusee. Ndi kha vha ri vhale kha Mirero 18 verse 21 ine kha bugu ya na u hanya zwi vhusiwa nga lulimi. Hanya zwi vhusiwa khona u ḓo ḽa anwa. Kha ri rabele. Dzinani ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha, Mudzimu washu, ndi khou vha livhuwa ṋamusi ndi tshi kumedzela fhungo heḽi ḽo vhaliwaho uri vhone Mudzimu wanga vha ḽi ḓodze nga maanḓa a Muya Mukhethwa, ḽi thuse nṋe ndi no khou amba, ḽi dovhe ḽi thuse na vhathetshelesi. Mudzimu wanga, ndi khou tenda uri vhone vha Mudzimu a no ri ḓivha, a no ri kona, na zwino na masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi musi ri tshi kha ḓi yo shera ipfi heḽi na vhathetshelesi, ḽi ḓo ri kona, ḽi ḓo ri ita nga vhuthu, ḽi ḓo ri farisa, dzina ḽa Yesu Kristo, amen. Mafhungo hanoni a ṋamusi ndo a vhea kha ṱhoho ine ya ri mbuyelo ya maipfi avhuḓi. Mbuyelo ya maipfi avhuḓi. Pfi ndi mbuyelo a na benefit musi ri tshi amba maipfi avhuḓi hu na zwithu zwavhuḓi hafhanoni ḽi ri u fa na u hanya zwi vhusiwa nga lulimi. Maipfi a no bva lulimini, maipfi a no bva mulomoni a na vhutshilo kana a dovha a vha na lufu. Muthu vhone vha songo mu fara nga tshanḓa tshavho vha nga kona u mu vhulaya vho shumisa lulimi. A fana na muthu o vhulawaho nga tshigidi. Lulimi ndi tshigidi, tshi a kona u thuntsha muthu a lovha. Mara hafhanoni ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri na vhutshilo vhu vhusiwa nga lulimi. Masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi nṋe ndi khou khetha uri ri ambe nga vhutshilo. Lulimi lu no khou bveledza vhutshilo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi dovha ḽa ri kha Proverbs 16 verse 21, Muṱali u funzedza mulomo wawe u nanga maipfi. Arali ri tshi ri vhone vho ṱalifha, ri vha vhona musi ri vha pfa musi vhone vha tshi khou amba. Vhone vha tshi amba vha fanela uri maipfi vha a nange ende vha a sefe. Maipfi a a re mulomoni wavho o ḓala nga maanḓa. Maipfi a re mbiluni yavho vhone ndi manzhi. Mara a vha tea u sokou amba oṱhe oṱhe, a vha soko a vha tea u sokou bvisa oṱhe oṱhe. Hu na ane vha tea a bvisa na ane vha tea uri hee haya a thi nga ḓo a bvisa. Hezwo zwi itiwa nga muṱali. Vha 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 dzi u guda vha ri maipfi avhuḓi ndi manzhi nga maanḓa o ḓalesa ndi dzi million and millions of words dzine dza vha kha very kind mara ha vha na maipfi a u sema a u kwasha hayo ndi maṱukuṱuku vhathu vha lwela haḽa maipfi maṱukuṱuku o vhaisa madzuloni ori Ri gidimele kha maipfi a re manzhi ane storumu tsha hone ndi tshi ri tou nanga uri ri shumisa ḽifhio ri khou ṱoḓa u takadzana, ri tou nanga uri ri shumisa ḽifhio ri khou ṱoḓa u ṋeana vhutshilo. Masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi nṋe ndi khou ri kha ri vhe vha vhuṱali vhane vha nanga maipfi musi vha tshi amba ende maipfi musi ri tshi amba kha ri a sefe Ngauri maipfi a na vhutshilo. Maipfi avhuḓi hu pfi ndi tshisima tsha vhutshilo. Zwi amba zwori arali ndi khou ṱoḓa vhutshilo ndi tshi pfa ndi si naho, nda thetshelesa maipfi avhuḓi, vhone vha mmbudza fhungo ḽavhuḓi ḽo nakaho, vha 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 khou nkela vhutshilo ndi tshi khou nwa ndi vha ndi khou nwa vhutshilo amba vha vha vho mpfare vho mpfarela khaphu ya vhutshilo vha ṋekedza Maipfi avhuḓi ndi vhutshilo ende maipfi avhuḓi a na vhutshilo. Kha Proverbs 15 verse 23 i ri fhungo ḽi a naka ḽo ambiwa nga tshifhinga tshaḽo, right time, right words. Hu na tshifhinga tshine ra vha ri khou lavhelela uri vhone vha ambe mafhungo avhuḓi, vha takalele zwa muṅwe, vha vhandelele zwa muṅwe uri khamusi muthu o shuma zwavhuḓi. Tshiṅwe tshifhinga vhone vha khou vhudziwa upfhi mukenekene o phasa, o shuma zwavhuḓi nga maanḓa, o fhedza digirii yawe, o fhedza diploma yawe. Hoyo muthu a vha kha vhone a khou lavhelela maipfi avhuḓi. Vhone vha nanga ḽi si ḽone, vha ri, A zwi a fana, musi na mushumo a hu na. Vhone a vho ngo nanga fhungo ḽavhuḓi. Fhungo ḽavhuḓi ḽi, ḽi, ḽi no naka ḽo ambiwa nga tshifhinga. Vhone vha khou zwi vhona muṅwe muthu a na zwithu zwavhuḓi. U mu congratulate vhone vha tama u mu u mu takula u mu vhea havhuḓi vhone vha tama u takalela musi ri khou tshila khonani dzanga zwithu zwavhuḓi zwi ḓo itea kha vhathu vho fhambananaho mara vhone kha vha nange maipfi avhuḓi a vhe one ane vha a posa arali muthu o shuma zwavhuḓi kha ri kha ri mu ambe nga mafhungo avhuḓi kha ri mu takule nga mafhungo avhuḓi ano ndi uri na musi hoyu muthu a eḓela a zwi pfa uri ya ndo vhudziwa mafhungo avhuḓi kha ri nange mafhungo avhuḓi khonani Ndi hone ri tshi ḓo vha ri tshi khou takulana, ndi hone ri tshi ḓo vha ri tshi khou ṋeana vhutshilo. Kha Proverb futhi i ri, Maipfi avhuḓi ndi mutoli wa ṋotshi, a ḓifhelela mbiluni, a ilafha miraḓo. Maipfi avhuḓi khonani dzanga a ya ḓifha, a ya a ya ḓifha a tshi dzhena dzinḓevheni. Thaidzo ndi ya uri hezwi ro no bilufhala nga zwo ri bilufhalisaho, ri vho ri vho nanga u bvisa vhuṱungu vhu re mbiluni dzashu ri tshi hasha vhaṅwe vhathu. Mara khonani dzanga, kha vha ri vha tshi ṱangana na muthu vha sedze tshithu tshavhuḓi tshi re khae vha bvise fhungo ḽeneḽo ngori vhone vha a zwi ḓivha uri vha bvisa fhungo heḽo Fhungo ḽavhuḓi ndi mutoli, ḽi a ḓifhelela hafha dzimbiluni. A hu na muthu a sa funi tshithu tshi no ḓifhelela. Na vhone tshithu tshi no ḓifha vha a tshi funa. Zwino vha tshi tshi funa, kha vha tshi ṋee-vho na vhaṅwe. Kha vha fhe vhathu mutoli wa nḓevhe. Maipfi avhuḓi ndi mutoli. Vha tshi vhona muṅwe muthu o ambara, kha vha sedze tsho nakesaho kha zwezwo. Vha songo ri, Hai, rokho ndi yavhuḓi, mara u tou vho ri zwiṅina zwa hone vhoi a zwo ngo ita. Vho, vho, vho mu fha zwavhuḓi mara vha dovha vha tuvhidza. Vhone kha vha, kha vha, kha vha ḓowele. Hu pfi muthu o thanyaho u funza lulimi lwawe. Kha vha ḓowele u amba mafhungo avhuḓi. Kha vha ḓowele ngori mafhungo avhuḓi kha vha ḓo pfa hu pfi ndi mutoli u no ḓifhela mbilu. Vhone a vha takaleli u ḓifhisa vho mbilu ya muṅwe muthu na. Vhone vha ḓi vhudza uri ndi ḓo mu vhudza cash, nṋe ndi ḓo mu vhudza cash and carry. Vhone vha wana mini nga musi nga murahu ha musi vho mu vhudza cash and carry? Na musi vhaṅwe vhathu vha ni vhudza fhungo ḽino vha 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 khou swaswa, vha sa nangi u swaswa nga maipfi avhuḓi ane naho vhone vha tshi khou swaswa mara vha vha vho bvisa fhungo ḽavhuḓi kha muthetshelesi waḽo. Vha tou vhudza muthu uri ha inwi naho zwa tou ni nga si bvelele inwi, a ni muthu wa bvelela u tshi tou ni vhona u tou zwi vhona uri ni nga si bvelele. Vha khou kwashekanya muthu vhone naho u bvelela hu tshi nga vha mara na musi o eḓela fhungo heḽia vha to nga vho posa tshidina nṱha ha mbilu ya muthu. Mara naho ri khou zwi vhona uri muthu ndi vhone na nṋe vhane ra nga ita uri hoyu muthu a sa tsha vhona u baleliwa hawe zwoṱhe, ende a huna muthu a sa koni tshithu. Khezwi uyo a sa koni tshiḽa ri sa mu takuli nga itshi vho tshine a tshi kona, hezwi o tshi kona ra vhandesa zwanḓa uri o tshi kona, ra mu vhudza mafhungo avhuḓi, ra mu vhudza ra hezwi vhone a vha nga a huna no vha fhira vhone, vhone a vha fhiriwi, vhone vha to ralo vho ṋekedza muthu mutoli wa mbilu yawe. Vhone vha amba fhungo ḽi si ḽavhuḓi vha kwashekanya miraḓo ya muthu. Zwino o ṅwaliwa mirero uri ipfi ḽavhuḓi ḽi fha ḽi ilafha muraḓo. Muraḓo wa muthu a sa khou konaho tshithu mara naho a songo nwa mushonga vhone vha nga mu nwisa mushonga wa maipfi vha mu vhudza zwithu zwavhuḓi. Na vhane ra vha funa dzi relatives dzashu kha ri vha vhudze mafhungo avhuḓi. Vhathu vha na tendency ya uri hezwi a tshi khou ṱangana na muthu a tshi khou thoma u mu funa u ḓo mu vhudza uri ha ndi ni funa nga maanḓa no eḓela thi eḓeli nda ni humbula khofhe dzi a fhela. Hezwo hezwi vho zwi amba a no khou zwi thetshelesa a fhaṱea a pfa a pfa a tshi nga ho ngo tsha kanda fhasi o kanda muyani. Mara hezwi vhone o no vha tendela vha ri u a ri u a vha funa, vhone a vha tsha dzhia ḽa maipfi e vha mu ilafha ngao. Kha vha dzule vha tshi khou mu ilafha nga maipfi. Tshiṅwe tshifhinga dzinndwa na dzikhakhathi dzi tshi itea kha dzi relationship dza vhathu zwi bva kha uri havho vhathu a vha koni u nanga maipfi. Ndi uri u ḓo ri a tshi sedza honoyu we a ri ndi a mu funa u fhirisa vhathu vhoṱhe shangoni a tou vha khamusi hu na kuthu kuṱukuṱuku ku songo tshimbila zwavhuḓi zwino then ho no to ambarisa hani zwino ndi ndi mini zwezwi wa wana muthu a tshi vho balelwa no tshimbila hu vhathuni vhathu khonani dzanga vha takalela u vhaṅwe vhathuni u ṱhaphisa vhathu mitakalo ri vhathuni mara avha avha a vha ḓifunḓedzi u takadza muthu ri vhathuni. Vhone arali muthu vha tshi khou mu funa kha vha ambe vha ri vha a mu funa ende u funa a zwi a u to amba u tshi khou vhudza mufunwa wau fhedzi u ya zwi amba na musi u khou u khou vhudza mubebi U a zwi amba na musi u khou vhudza ṅwana uri ṅwana u aluwisa hani zwi dovha zwa bva kha maipfi e riṋe ra mu alusa ngao uri uyu ṅwana o aluwa ri tshi khou mu fha maipfi a vhuḓi na. Hoyu mutukana hathu na vhabebi vhathu ya vha vhudza zwori vha mu funa na zwoṱhe u soko aluwa a muthu wa mbiti. U swikela lune na musi a na mufumakadzi a tshi hula ndi hezwi zwine a na wana a tshi ḓi-engedzha tshithu tshiṱukuṱuku ndi mafeisi tshithu tshiṱukuṱuku ndi u semana hangei mapholisani vho no tou neta nga milandu ya vhathu vha no khou ḓa havhaḽa vhathu vha no khou yo pota a vha khou yo pota ngori vha hu khou shumisiwa maipfi avhuḓi ni nga pfa mufumakadzi a tshi ri u bva tshe nda dzula hafhanoni muḓini Havha muthu vha nkwashekanya nga maipfi. Khonani dzanga, zwi nga vha hani ra shumisa maipfi avhuḓi ra fhaṱana? Vhone na musi vha tshi khou amba na khaladzi yavho a vha a vha ambi ngani uri khaladzi yanga ni a ḓivha ndi ni funa nga maanḓa khaladzi yanga khaladzi yanga wa lupedzi ndi ni funa nga maanḓa lupedzi lwa miyanga madzuloni ori vhone vha ambe hezwo tshithu tshiṱukuṱuku tshine na lwela tshi ḓo vha ishu mara kha storumu tsha maipfi avhuḓi tsho ḓala tsho tou pfa muṱali u ḓifunḓedza u funḓedza lulimi lwawe u amba mafhungo avhuḓi fhungo ḽavhuḓi ndi mutoli afha mbiluni na musi ndo vhudziwa you are the best mom in the world na musi ndi tshi ri phapha vhusiku ndi a dovha nda pfa muungo wa ṅwana a no khou ri you are the best mom in mara arali na musi ndo eḓela zwi amba uri muungo hoyo ndi ḓo u pfa khonani dzanga nṋe ndi khou ri muṱali u funḓedza lulimi lwawe u nanga maipfi kha ri nange maipfi ri fhaṱane ngauri ipfi ḽavhuḓi fhungo ḽavhuḓi ḽi fhaṱa muthetshelesi ḽa fhaṱa na vhone vhaṋe Kha vha, kha, kha vha ḓo ḓithetshelesa nga murahu ha musi vho amba fhungo ḽi si ḽavhuḓi kha muṅwe kana vho mu sema. Ndi havha ndi ḓo vha sema nda, nda, nda vha vhudza zwoṱhe. Nga murahu ha izwo, kha vha mbudze experience tshavho. Bitterness yeneyi ye vha hwesa houḽa muṅwe i dovha ya vhuya khavho na vhone. Mbilu yavho vhone vha nga si pfe i tshi khou pfi i khou ḓifheliwa ni. Zwino khonani dzanga vha songo vhulaha vhaṅwe ende vha songo ḓivhulaya ngori hezwinoni inwi ni tshi khou vhaisa muṅwe ipfi ḽeḽo ḽe na vhaisa ngalo muṅwe ḽi dovha ḽa vhuya kha inwi. Nṋe ndi khou ri khonani dzanga kha ri kha ri ḓi ḓowedze u nanga maipfi avhuḓi. Maipfi avhuḓi a ilafha arali ndi mubebi vho guma lini u vhudza ṅwana wavho uri vha mu funa vhone vha mubebi kha vha mu vhudze uri vha mu funa inwi ni re na mubebi no guma lini u vhudza vhabebi vhaṋu uri ni a vha funa ni khou sokou wana mukegulu vha khou sevhedza hanefhaḽa mianga ndi vha funa nga maanḓa hezwi zwe vha bika zwone zwi ḓo vha zwi khou ḓifha nga maanḓa ndi vha ḓivha vhone vha mubiki wa vhabiki mara vho ni ḓo sokou hwenya vha khou ni bikela vha khou ni itela zwoṱhe u hwenya na u lumelisa ni lumelisi ni sokou dzhena ni tshi bva na vhuya na fara founu yaṋu a huna no ḓo dovha a amba na inwi tshithu zwi ḓivheni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi uri maipfi ndi vhutshilo ende phisele Proverb 18:20 i ri maipfi avhuḓi a furisesa zwiḽiwa zwavhuḓi ni khou dzima vhathu zwiḽiwa mani vhone maipfi avhuḓi ndi zwiḽiwa arali vhone vha bula maipfi avhuḓi kha muthu u a fura nangwe a songo ḽa ende a tshi fura u vha o fura u tonga o ḽa zwiḽiwa zwavhuḓi decent meal vha mu vhudza mafhungo avhuḓi u ya fura zwi zwi ḓi fana na musi vhone vho vhudza muthu fhungo ḽi si ḽavhuḓi u a luza appetite a tshi kha ḓi ḽi dzeula heḽia fhungo uri mara vha tou mbudza ngo rali mara vha nyitani na vhaṅwe vhathu Vhumatshelo havho ho kwashekanyiwa nga vhathu vhe vha vhalela. Khamusi muthu o tou siwa o sala na vhomalume, o sala na vhommane, o sala na vhahalivho. Vha dzula vha tshi mu vhudza mafhungo a no ita uri vhumatshelo hawe vhu vhe swiswi. Khonani dzanga, u nga ri ri nga zwi shandukisa hezwi zwithu ra dzula ri tshi ṋeana zwiḽiwa zwa mbilu ngauri hezwinoni vhone vha tshi bula mafhungo avhuḓi kha ḓe afha dugaduka ḽanga hai hoyu ndi a mufuna hoyu naho a na nḓala nḓala i a fhela nṋe ndi khou ri maipfi avhuḓi ndi tshisima tsha vhutshilo khonani dzanga. Kha ri kha ri ambe mafhungo avhuḓi tshisima tsha vhutshilo. Kha ri ḓibaḓekanye na vhutshilo. Milomo yashu ndi tshithu tsha ndeme. Ndi tshithu tsha ndeme lune vhone vha ḓiḓowedza u vula mulomo wavho vha amba maipfi avhuḓi vha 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 khou vha khou ṋea muṅwe muthu vhutshilo. Na musi muthu vho ṱangana vho fhambana naye lwa tshifhinga tshilapfu hu na vhathu vhane vha tshi ṱangana na vhathu vho vha a sa o khwaṱhesa u ḓo mu vhudza uri ondesa mini nga hezwo zwithu kha vhone ndi joke izwo zwithu ḓivhi tsho mu ondisaho hoyo ende a si joke ngori a vha ḓivhi tsho mu tsho mu khwaṱhisa vha tshi tshi khou mu vhaisa mara vhone vha ḓivhudza uri ndi u sedza u khwaṱhesa hawe kana ndi konesa hawe kha ri zwi ṱutshe dzanga hoyo muthu u ḓo ri a tshi fhambana navhoi vhone vha vha vho mu kwashekanya nga maanḓa i nga vha i khonani yavho ya kale kana vho dzhena navho tshikolo vha to ṱangana na muthu zwavhuḓi e kha zwino no to kegula vhone ndi ipfi ḽa vhuḓilo khezwi vha sa ri ndo ni ṱuvha nga maanḓa khonani yanga mani ende ni vhonala ni tshi kha ḓivha very young ndi ndi fhungo ḽa vhuḓelo vhone vha ṱangana na muthu e khezwi no to swifhala no swifhadzwa nga mini khonani dzanga ḽiṅwe ḓuvha hoyo muthu u khou tou bvolovhelwa ende tsho mu swifhadzahoi ndi dzimbilahelo vhone a vha zwi ḓivhi zwino a tshi ḓo vha vhudza uri mahoḽa ndo lovhelwa nga ṅwana zwi ḓo vha takadzana vhone vho no mu vhudza uri khezwi no no tou swifhalelwa khonani dzanga maipfi avhuḓi a furisa unga muthu o ḽa zwiḽiwa zwavhuḓi naho tshi pfi thumbu dzashu a dzina ngilasi mara muthu o ḽaho zwiḽiwa zwavhuḓi u a vhonala u vho vhonala nga nga mutakalo zwino nṋe nda ndi khou ri khonani dzanga kha ri nange mai kha vha ṱutshele miswaswo nga u shumisa maipfi o vhaisa vhaṅwe kana mbiluni yavho vha to ḓivhudza uri nṋe ndi amba ngoho ndi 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 amba cash and carry nṋe zwi vha farisani khonani dzanga cash and carry tshi ḓo vha luṱanya na vhathu vha tshi ḓo sala vha mushaṱhama tsinde ḽa vhulaḓa ngauri vhone vha ri nṋe ndi amba ngoho i nga ḓivha i ngoho mara arali tshi vhaisa vhaṅwe vhone kha vha i holde kha vha kha vha kha vha i litshe mbiluni yavho vha songo i bvisa ipfi ḽa mudzimu ḽi dovha maipfi avhuḓi ndi tshisima tsha vhutshilo proverb 15 verse 4 khonani dzanga kha vha vhe tshisima tsha vhutshilo tshisima vhathu vha nwa maḓi hone ende maḓi ndi vhutshilo zwino na vhone vha muthu kha vha vhe tshisima tshavhuḓi tshine vhaṅwe vhathu vha takulea musi vhe tsini na vhone hu na vhathu vhane vhathu vha ya teledza u sendela tsini navho vha tshi khou shavha uri havha vha tshi amba a vha na dzi boundaries vha soko vozha zwino nṋe nda ndi khou ri vhone kha vha vhe kha vha ḓiḓivhe uri holu lulimi lwanga ndi tshisima tsha vhutshilo Proverbs 17 verse 22 i ri maipfi avhuḓi a netulusa vho netaho kha vha ḓo pfa maipfi avhuḓi a netulusa vho netaho ri khou tshila kha shango ḽa zwithu zwi no khou netisa vhathu vho neta nga zwithu zwo fhambananaho vhaṅwe vho neta vho no vhudzwa upfhi vha ḓo retrenchiwa ṅwedzi u ḓaho vhathu vho netiswa nga zwithu zwinzhi zwa vhutshilo vhaṅwe zwiṅwe vha vho lavhelela uri vha ḓo zwi wana a vho ngo zwi wana vhaṅwe a vho ngo zwi wana nga mulandu wa yeneyi covid-19 vhathu vho neta hezwi vhathu vho neta kha vha wane muthu wa ane naho vho neta ngo ralo u ḓo vha vhudza maipfi a no vha takula ngauri maipfi avhuḓi a netulusa vho netaho. Muya wo netaho, muya wo waho, muya wo collapsaho u netulusiwa nga maipfi avhuḓi. Vhone kha vha kha vha nange maipfi avhuḓi vha tshi zwi ḓivha uri hezwi ndo amba heḽi ipfi muṅwe muthu. Hezwi hoyu muthu a tshi vha vhudza uri hei zwikolodo zwi khou thoma u hula ngauri ndo vha ndi si khou hola kana ri khou hola hafu ya tshelede vhone kha vha ḓe amba ipfi ḽa vhudzi uri ai ṅwaha u kha ḓivha mulapfu nga maanḓa zwi ḓo konadzea kha vhone. Vhone nahone musi a vha muthu wo a vha mbava vhone a vha khuruku zwino why vha tshi tea uri vha vhilahele ngo vha na zwikolodo zwine zwa ḓo fhela hu si kale. Vha songo dovha vha khokhovhedza vho netaho nga maipfi. Kha ri dzhiele nṱha uri ri netuluse vhathu nga zwine zwa bva milomoni yashu. Fhungo ḽavhuḓi ḽi netulusa muṅwe. Welcome to Digimarc Acoustic A ri Magic. takuliwe nga maipfi a no bva kha dzikhonani dzashu vha re tsini na riṋe, kha ri vha takule. Device. Vha re tsini na riṋe, kha ri vha hwale. Hezwi vho neta, ri vha takule, ri vha leludzele vhutshilo. Ri nga zwi kona na nga maipfi. Ende vhone vha nga zwi kona arali vho ḓifunza, ngauri Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri, Muṱali u funza lulimi lwawe u nanga maipfi avhuḓi, maipfi ane a takula-vho vhaṅwe. Arali muthu vho khoyu mutukana vhone vho fhambana nae kale kana vhone vho mu funza, vha tshi ṱangana nae vha ri, in fact muṅwe na muṅwe a tshi vho hula u a naka. Ende muṅwe na muṅwe khonani dzanga o naka zwi to bva khori u khou vhoniwa nga nnyi. A a huna vhone ane vhone vha khou vhona o vhifha o nakela vhaṅwe vhathu nga maanḓa. To ri phuruvela uri muthu muṅwe na muṅwe o naka. Zwino vhone kha kha vha vhudze vhathu mafhungo avhuḓi ane hoyo muthu vhe vha amba naye vha tshi fhambana naye a ṱuwa a na smile. Kha ri kha ri ḓivhudze u ambadza vhathu zwimaili. Maipfi avhuḓi khonani dzanga a fhaṱa vhushaka lwa lini na lini. Vhone arali vha vha vhudza muthu mafhungo avhuḓi Vhushaka vhune vhone vha vha nae navho vhu ya lapfa ha vha lwa ha tshifhinga tshilapfu ngauri vhone vha na fhungo ḽavhuḓi. Fhungo ḽavhuḓi ḽi thusa na vhone muambi ngauri hezwinoni vha tshi amba ḽi ḽavhuḓi vha ḓo wana dza tshifhinga tshilapfu-lapfu. Vhone kha vha ḓivhudzise uri ndi ngani vha sa lengi u lwa na dzikhonani dzavho. Tshiṅwe tshiṅwe tshi ḓo vha hu lulimi lwavho, zwi amba uri a vha khou kona u lu shumisa zwavhuḓi. Vha ita no ḓirwa khana vhone vha ri, ah, nṋe thina khonani nṋe, nṋe thina khonani. Tshi no khou vha itisa uri vha si vhe na khonani khonani dzanga ndi lulimi lwavho, a lwo ngo langiwa. Ndi lulimi lwavho, a lu khou nanga maipfi avhuḓi. Arali nṋe ndi na khonani a tshi dzula a tshi nṱoḓa hune a vha hone ngauri ndi khou takalela uri ndi tshi swika u thoma u sedza tshi re tshavhuḓi kha nṋe kha ḓuvha ḽeneḽo a tshi khoḓa. Afho ni zwi sa rengiswi khonani dzanga zwo khoḓa na? Zwino zwi khou konḓa zwi tshi ḓa gai? Khonani dzanga kha vha ḓifhaṱele vhushaka na vhathu nga maipfi. Hu na muṅwe muthu a no ḓa kha vhone o kwashekana nga maanḓa. O tou ṱolela vhone vha sa zwi ḓivhi uri o kwashekana mara arali vha na nḓowelo yo amba maipfi avhuḓi vha fhedza houḽa muthu a tshi ri ndi to zwi humbula musi ndo yo ṱolela mukene nda swika nda dzula a mbudza mafhungo avhuḓi nda nda pfha ndo takulea nga maanḓa u bva ḽeḽo ḓuvha. Mara arali vhone vha songo ḓiḓowedza vha ḓo vhulaya na dzi sina lufu nga maipfi. Kha vha ḓiḓowedze khonani dzanga uri ri nange maipfi avhuḓi ane a ḓo a ḓo ita uri vhushaka hashu na vhaṅwe vhathu vhulapfe. Ri songo takalela u vha na khonani ṅwaha muṅwe na muṅwe ndi khonani ntswa ṅwaha muṅwe na muṅwe ndi khonani ntswa. Hai khonani kha ile kha i lapfe kha vha vhe vhona old time friends vha soko ri hei hei khonani yanga ndi kale ro farana tshi no khou ita uri vha farane ndi ngauri vhone vho vha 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 tshi kona u appreciator zwa hoyo khonani yavho arali vhone vha sa koni u appreciator zwine khonani yavho a vha zwone zwine murathu wavho a vha zwone vha nga si vhe na vhuṱama havhuḓi maipfi avhuḓi a ita uri vhuṱama vhu vhe havhuḓi maipfi avhuḓi khonani dzanga a thusa muambi na muambiwa naye nḓila dzashu dzi ḓo lapfa arali hezwi ri khou tshimbila ri ri tshi ri tshi tshimbila ri tshi amba maipfi avhuḓi ri tshi takalela zwa vhaṅwe ri si na vivho na dzhelasi zwine ra zwi bvisa nga mulomo washu zwa pfala uri hai ha hai ndi dzhelasi muṅwe o renga goloi yavhuḓi vhone vha humbula uri mini vhone vha humbula u criticize modele wa goloi uri a o funa no re no no dina no renga ya 2017 na no funa no renga ya 2018 hai khonani dzanga yo luga eno ya 2017 a thi ri khayo ndi ntswa ende u khou i funa kha vha mu vhandaele zwanḓa vha takalele vha mu fhaṱe nahone a tshi dzhena kha heiḽa goloi nahone arali o ntsumbedza goloi ntswa ndi ri mpheni na khiyi ndi thome ndi to i pfha zwavhuḓi ndi tshi tsa khayo a thi ambi uri ha ho vha ho funa i modele wa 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 wa, wa ṋamusi ngori heiḽa i na comfort i no fhira hei vhone vha tshi tsa hafhaḽa kha vha ambe i tou vha vhutofotofo heyi na mpha ngayo zwino ndi nga fara pulukwane ndi nga u dzhena nga 5 minutes vha khou amba fhungo ḽa vhuḓi ḽi no sumbedza uri vhone vha khou takalela ende hoyu muthu na matshelo u a humbula u dovha u vhuya kha vhone mara vha mu vhudza fhungo ḽi si ḽa vhuḓi matshelo ha tsha vhuya naho a na tshiswa vha ḓo tou tshi vhona kha facebook ngori u shavha uri a vha sumbedza vhone vhone a vha a vha khoḓi a vha khoḓi tsha muthu vho ḓowela maipfi a si avhuḓi a si yone zwino khonani dzanga nṋe ndi tshi khou yo fhedza ndi ri kha ri fhaṱane nga maipfi vhathu vhoṱhe vha re tsini na vhone kha vha fhaṱee nga maipfi na vhana vhashu naho vha tshi kha ḓi vha vhaṱuku kha ri vha fhaṱe nga maipfi ṅwana a tshi kha ḓi vha muṱuku a vhudziwa maipfi avhuḓi a dzula khaye hu na vhaṅwe vhathu vhane vha ri ndi tshi aluwa miyanga vha mbudza hezwi ndo zwi fara muṅwe muṱhanga uri makhulu wawe vha vha tshi dzula vha tshi ri u vha fhire muḓulu wanga u vha fhire muḓulu wanga hezwi a tshi vhuya tshikoloni a tshi ri makhulu ndo ndo wana 8 over 10 vha ri u vha fhire muḓulu wanga ndi a u ḓivha iwe u vha fhire na matshelo hezwinoni a tshi khou tamba hezwi a tshi yo tamba uri vha tshi soko ri u tshi khou yo tamba u vha fhire muḓulu wanga hezwi a tshi khou ya bolani hezwi a tshi khou ambara dzikhokho vha ri na hanengei bolani u vha fhire muḓulu wanga a ri naho ndo aluwa ndi si na vhabebi mara makhulu wanga vha vha tshi nita muthu ngauri vho vha vha tshi vhona u kona hanga ende zwa ita uri na musi ndi khou tshila ndi vhe na mbiti dzo uri a thi fhiriwi nga muthu ngauri makhulu wanga vha ri ndi vha fhire na riṋe sa vhabebi kha ri vhudze vhana vhashu uri ni vha fhire ni vha fhire vhana vhashu kha vha vhe zwiṱaha zwo bva kha milomo yashu uri ni, ni dovhe ni, ni vha kone ni dovhe ni vha fhire naho a tshi tou vha muimbi kha, kha, kha imbe lune a vha fhire vhoṱhe ngori na onoyo a no khou fhira vhaṅwe vhoṱhe nga mufumakadzi kha ri takulane khonani dzanga kha ri fhane vhutshilo khonani dzanga. Kha ri ṱuṱuwedzane nga maipfi khonani dzanga. Maipfi kha ri a shumise zwavhuḓi. Kha ri a shumise u ṋea vhathu vhutshilo. Kha ri a shumise u takula vho vhaisalaho. Kha ri ambe zwone. Vha lilaho kha ri vha ṋee o vha teaho. Vho takalaho kha ri vha ṋee maipfi o vha teaho. Vho atshivaho zwavhuḓi kha ri vha ṋee maipfi o teaho na vhone. Ri songo amba ra dovha ra ḓihanedza ra ri no phasa mara a hu na mishumo. No renga goloi mara goloi dzi khou wa badi. Hai khonani dzanga a si u fhaṱana hezwo, a si u takulana hezwo. Ri nga takulana musi muthu o ita tshithu tshavhuḓi ra mu vhandela zwanḓa, ra mu pembelela, ra mu takalela lwa vhukuma a zwi vhona uri hezwi zwe a zwi ita zwo zwo takadza vhathu. Zwi thusa uri na matshelo a tshi yo ita u ita nga huhulu, u ita o khwaṱha. Maipfi a ya dzhenisa nungo kha muvhili wo teaho khonani dzanga. Nṋe ndi khou ri masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi vhone kha vha ise phanḓa no fhaṱa vha re tsini navho, kha vha ise phanḓa no takula vha re tsini navho, kha vha ise phanḓa khonani dzanga, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Kha ri ite thabelo. Dzinani ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha, Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, ndi khou vha livhuwa Yehova Masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi nga fhungo heḽi ḽa uri ri ṱuṱuwedzane, ri takulane. Mudzimu Ramaanḓaoṱhe, nṋe ndi a tenda uri na ipfi ḽavho heḽi ḽo itela u ri ṋea vhutshilo. Arali ri sa ḽi pfi, arali ro vha ri sa ḽi thetshelesi, ro vha ḓo vha ri si na vhutshilo. Hu na dziṅwe nyimele dzine ra ḓo vha ro dzi ṅala mara ra konḓelela ngori ipfi ḽa vhone ndi ḽavhuḓi, ipfi ḽa vhone ḽi a ilafha. Nga dzina ḽa Yesu Kristo kha vha thuse na vhathetshelesi vho nyamisiwaho nga vhe vha vha nyamisa. Nṋe ndi khou ri masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi kha vha takuwe vhenevho vha ime. Vha ise phanḓa na vhutshilo ngori vha wa ndeme. Nga dzina ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo ndi a vha livhuwa. Amen. Ndo livhuwa. Ri ḓo ṱangana vhege ḓaho. U bva kha nṋe ndi vha funa zwone.